Siang-siang bolong begini lu pada gumbrang-gambreng, gumbrang-gambreng. Lewat kampung gua kagak pada permisi. Emang lu kagak tahu nih kampung banyak kiainya? Nih kampung banyak jawaranya, Bang. Bang, ke Pekalongan beli minyak tanah, lihat petani makan di nampan. Gua kagak mau tahu nih lu mau dari mana mau kemana, tapi lewat kampung gua kudu yang sopan. Lewat kampung ini kudu yang sopan, Bang. Kudu yang sopan, Bang. Ini. Ada orang, Bang. Bang, sebelumnya yang mengucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon maaf kiranya kedatangan ayah bersama rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara, Bang. Bang, begini, Bang, makan sekutang di pasar Jumat, dimampir dulu di Keramat Jati. Ayah datang bersama rombongan dengan segala hormat, Bang. Mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu datang pada rombongan begini terus mau buru-buru buat terima dengan senang hati? Pengen diterima, Bang. Bentar dulu, Bang. Bang, kalau manjat jangan sambil lari, buka sepatu kosong kukunya. Kalau lu emang pada punya aja datang kemari, gua pengen tahu dulu apa maunya. Emang pengen tahu apa maunya, Bang? Gua pengen tahu, Bang. Emang gua rumah gak pada bilangnya. Gua pengen lu yang jelasin. Pada datang begini masih nanya apa ya, Bang? Bagaimana ini? Ya, siap, siap. Dan Bang, ini kecil-kecil di Kajati Timur, Bang. Oke, Bang. Emang kalau manjat jangan sambil lari, pohonnya ditaruh di petasan. Niat punya hajat datang kemari, niat hati pengen bebesan, Bang. Oh, jadi tujuan lu datang kemari lu pengen bebesan? Lu pengen bebesan, Bang, mau sampai manjat. Kagak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh lemari kagak ada daun pintunya. Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang pintu sayang di perawan udah ada yang punya, Bang. Pulang dulu. Bang, cucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang, Holis yang haji. Biar kata tuh perawan udah ada yang punya, Bang, tapi tetap bakalan dijadiin. Kalau kepala tangan, kau pulang. Lagi tak terusin, Bang. Bang, benerin atap emang kudu manjat. Pisau belati tolong sarungin. Kalau lu pengen kesini aja daripada mati mendingan nolongin. Jangan-jangan lu pengen bini ya, Bang. Gua dikasih domelin bini gua lagi-lagi. Tadi. Bang, mending belati pegang di tangan daripada mesti sarungin. Mending mati ini satu rombongan, Bang, daripada dihajar saya urungin. Jadi gara-gara satu orang Bang Olis lu bela-belain satu rombongan. Belain, Bang, saudara kita, Bang. Gede juga bayangan kayaknya. Nah, iya kuku, Bang. Bang, bau berkat jangan gerasak rusuk, kuku mencakar garuk sepatu. Kalau lu nekat pengen masuk, lu bongkar dulu nih palang pintu. Yang mana, Bang? Ini jelek-jelek banget, Bang. Yang ganteng, Bang. Bang, anak monyet kalian kudu, Bang. Bang, jangan nunjuk gue dong, Bang. Lah, habis gue pikir gue lagi lihat anak monyet di kamar lu. Kita juga kali, Bang. Kalau gua nunjuk atas takut gua lah. Emang ini bukan lu. Bang, anak monyet kalian kudu biar nagring di atas bahu. Jangan kata nih palang pintu, Bang. Mesti gini nggak gecek jadi tahu. Jangan, Bang. Orang begini, Bang. Bang, yatim piatu tolong dibesuk, ngajinya rajin taat sholatnya. Pokoknya di palang pintu kagak bakalan ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau mau dapetin perawan kamu Pondok Aren kudu ada syaratnya, Bang? Bang, di Pondok Aren mah jangan kata perawan, nenek-nenek juga kudu ada syaratnya, Bang. Nenek-nenek, Bang, bau sangit. Lalu mau, Bang? Ya kan nggak mau. Bang, kalau yatim piatu rajin sholatnya udah barang tentu manjur doanya, Bang. Terus, Bang? Kalau palang pintu yang jadi syaratnya, ayah pengen tahu, Bang, apa maunya. Oh, jadi lu pengen tahu apa maunya? Pengen tahu, Bang. Begini, Bang. Bang, udah lumping dari tangga kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping, lu terang-terang, lu kalahin dulu nih jagoan gua satu persatu. Kalau syaratnya kudu berkelahi nih, Bang. Berkelahi, Bang, lu berani kagak? Kagak takut, Bang. Setapak juga ya kagak bakal mundur. Oh, begitu? Lah iya, Bang. Bang, bintang di awan-awan yang hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayo bakal kali nih, Bang, ada ini berkali, Bang. Kalahin hitam. Gara jagoan mukanya kayak tabunan, Bang. Kita lanjutin dulu juga. Pon, maju. Lalu berani dong sama gua? Iya, Bang. Bang, bulan roh jangan dihitung baca rawinya pelan-pelan. Gua malu sama arwahnya Bang Pintung, anak Betawi nggak punya pelan. Oh, wes. Iya, Bang. Iya. Iya, Kak. Gak ada banyak dari contek lagi. Lu berani aja. Bang, ini baru pembilangnya, belum buahnya. Bang, lihat jagoannya, Bang. Coba gua kasih tahu. Bang, kelapa hijau dikesep berarti perahu lurus jalannya. Udah banyak jago mati. Nih, jurus pukulan. Hop. Ini namanya biji, Bang. Ini bijinya, Bang. Biji apa, Bang? Biji mata lu soek pada. Gua suruh ngadepin jagoan kayak gini, Bang. Lah, ini kan lu. Lah, bukan kakak. Takut, Bang. Lah, adek gua suruh. Lu berani kagak? Sini kita gendong. Gendong ya. Berani kagak? Berani sama gua, ntar gua keramasi lu. Kita lawan itu nih, siapa yang lawan? Gua lawan nih, lawan kita. Pisang, lawan. Bang, paling enak makan gula Jawa, makan pedas sambil mering. Bang, lu di sini mengorbanin nyawa, jatuh dari sepeda aja masih nangis. Bang, ngomong pakai nuliran, jalannya licin di desa. Bang, kalau ngomong pakai pikiran, jangan kata Bang, makan sate sambil sendiri, ada capung medawan, jangan kata lu atuk kampung. Kurang ajar mah, jangan Jawa. Ini bukannya nikah malah ribut kayak. Bang, di Monas banyak mandor. Di atas gendang ada lagi. Bukan antara satu bukan ekor dor, tapi ayam belum ada kali. Wah. Jangan ada Bang, jalan-jalan ke pasar rumput, jangan lupa mampir ke Ramat Jati. Bang, lu kalau bikin gua takut tinggal panggil kemudian. Wah. Bang, jangan sekali-kali lu bikin gua baik, jangan sekali-kali lu belain bang. Ya kata gua ngarepin lu sulit, gua tuh bakal mengalai.